Oke cuy, one two three, baik lagi gue sini channel DCS apa sih ya? Jadi video kali ini kita mau Pulsonic knalpot yang gue pakai sekarang ya, yaitu CLD X Monster. Dan untuk pipanya gue pakai ke pipa Robuan ya, dan ini proyekan knalpot gue yang kesekian kalinya ya. Dan kemarin juga gue ganti sensor TPS, terus sekarang ya mungkin gini dulu deh. Dan knalpotnya ini ini saringan setengah tuh sarapo ya. Dengan full deh, soalnya ini ada agem daripada yang kemarin, lebih adem maksudnya daripada kemarin ya. Pipanya masih Robuan no, yang original ya, dan ini Robuan MP1, dan ininya pakai CLDX Monster yang biasa pakai di Matic sih ini ngapot. Oke, kita lanjut ke video Pursonnya ya. Yo.